Jirikindeng along ihum thengpi plengset bolero pickup forest atum kenepong. KAMSFC official jersey kimi kangpu. KSA Upper Dilajero Arpu Kachelaramai Kangni. Akas Hyundai Birla Dipolong Penang Litumaphan offer mati Birta Kemi Nangkewan Pido. Nangli offer kilong ponji laki extra venue Nios Pen Kedanglok ki Ungtungagari. Anparta Akas Hyundai Ningkaning Koi Kichok Ningkarong Pen Scratch and Win offer sitami kapatu pado ponji. Bangso offer along Nangli kilong ponji Nios Extra I-20 venue lapen akaprek agari. La siklar dagalam thekelong jiaphan humri ignon Akas Hyundai Birla Dipolong. Lapen kachini pa me jiaphan la screen along kapaklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon. Karbi Anglong life adaba birta long peneli sami beauty bepi pinia birtang ton pen arjiponik thang. Bir theadang pialong thengpi ka ve penajok arni kesu lit pik tanglo. Bangsolam the matha parsik ponsi Assam Sarkar pen thengpi ke phanta suri thengpi rarphan pa iponlo. Bonta lapu thengpi kang huwa bangke ing ton tesi roi toyanlo. Son si rarphan thengpi pa itoi kopia leno. La song sing nijang Karbi Anglong lakha serkep Amreng MSC constituency ke parlo jirkindeng along ihum number kawe bolero pickup agari ingnam raikom sakhya tumpen kene ponlo. Bangso thingpi kene ponrong lake adap ke ton kilang ki do boma hutsi jirkindeng forest staff Robiram ingnam raikom sakhi pensi ne ponlo. A thingpi lake lalipoma thingpi ke being koyan doji lapen hithia do lake suring koyan doji pusi ranger pen pachini pon. Lapen bangso thengpi Khironi Southern Range Forest Asai Heman Vansi Kiritar Lip Pon Bomru Pusi Pherangke Karjurhu Khironi Southern Ranger Jasera Ronghang Pen Than Pon Aji Ratipua Tekate duty Gosile Amar Jirikinding staff Asile Tate Robiram FGD Tekate normal duty Goese Itia itu Rong Apam Buli Ekta Jirikinding Pele Tate Hente on duty Hente Lakhan Dekha Paise Tarpisot Manukita tu sob Polai Gusi Gol To Ami Gadi tu Dekhi Pai Kene Identify Kuri Gadi tu Amar Officer Loi Nile Khironi Pen Mohanteron Karbi Anglong live. Pai ni phai thongke brai siarni Farmers Growth Center Auditorium Hall along Karbi Anglong Morning Star FC tumpen official jersey kangpu. Non ki wangji chitti ni phai ke thomani pen kasa long ke pathu ponji I League 3 Farman Karbi Anglong Morning Star Football Club tum chisik chedang patang pamisi pai ni phai thongke brai siarni official jersey ingpu pondo. KAMSFC Team Manager Waisong Be Kicharia Mailong Karbi Anglong Thomas Council Nilip Education Block Chairman George Rongpi Mate Abarim KAMSFC Chunbang Penchenglo KAMSFC along Abarim members players pen coach atum chitongdun Ajak Dinklui pen KAMSFC atum akimang mate I League along ke pathu dum long Japan nonapor kimang nang kichuna son sidolo Laso ke pathu along KAMSFC atum 100 an prepare pamelo Lapen highway jipusi ningchit hipondo. KAMSFC along Jasimet Methang Karbi Anglong football players atuma phansi invite pondo. Lapen Srinagar Meghalaya Nagaland pentame players wan loputa Nilip Education Block Chairman George Rongpi pen pachini. All India pensi kewan aprangsi ditum Jammu Kashmir penta bahini do ino defense lapen ino kya winger bahini ta do lapen Manipur penta mesen I League patu tang atum lapen Santosh Trophy ke patu tang atum panta one pono midfielder defense ta do lapen midfielder ke bolong goalkeeper long ta do lapen striker long ta ni pung one pon lapen putho tak Meghalaya penta nitum do dakta mesen striker do nitum ke one lapen dak tebok head itu ma neighboring lo Nagaland kadang Nagaland state long a captain lo kiwi po alang I League second division ta patu tang lo ta phanta me nitum
Karbi Anglong Monster Atimlong Wan lo. Non ki wang jia chikloni phai ke thom ani pen I League 3 ke pathu pangcheng ponpo lasi kopai ke me pen Assam Premier League along KAMSFC pen chipa hai ponsi non I League 3 along men che thap dun long lo lasi Assam aparman KAMSFC tumsi I League 3 along pathu dun po lasi Karbi Anglong arat na pen Assam angkang pi arat ki do antame ke lang pen KAMSFC atuma phan aning nangke pathe la pen ni nangke parong dunja phanta KMSFC team manager Waisong Bepen Pachini. See, Mr. Ayushman from AIFF, All India Football Federation, has come here and inspected the whole thing over here at Kasa Stadium. They look for the ground and the dressing rooms as well as the gallery. They feel very much satisfied. They recognize it as one of the international standard stadium that we have here in the northeast part of India. So it is a proud moment for us, and we should thank our Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang for his wonderful initiative by constructing or by establishing such a beautiful stadium for us, not only for the people of Karbi Anglong but for the whole of India, because they are very much happy with the arrangement made by the Kasa and the Morning Star in collaboration with the All India Football Federation. News report Karbi Anglong Live. Pipeline phai thongke brai siarni Upper Dilaji market set along KSA Upper Dilaji aro tumpen patir PC arpu ka chelaramai kangni KSA Upper Dilaji aro amai phu Rajrong hangpen ke chari pon amai long aluhiaman pen KSA Central Committee amai phu Thomson rongpi chunbang desoi teron Dipu District Committee amai phu William Tiso chunbang Rakesh terang pen chinglok Central Committee along klembang photum chitong dun KSA Upper Dilaji open ki wang jiani Havar arat akisung along karjab dun thekji khailong ri akisung along la anso se karjab dun thekja phanpu akimang pen KSA Upper Dilaji arwatum arpu kimi chepek ponlo Mission pen KSA Upper Dilaji aro kilang chari ponja phan Rajrong hang maipu Martin Bay dun maipu Bikrom Timung Kongchunbang Bikha Timung Kiron Hanse Rapchunbang Rajesh Timung Dihin chunbang lapen kapre tuma phan arpu pekponsi Mission pen jaimek pachun ponlo Diles farm de arpu chalaran ka thake ni ningka misi pen ilum Karbi luchare song itu branch tim tame so arpu ki chalaran mai ga sipini le bangsa arpu tame nili puthot nili phan si president people lo nili president lo apen nili secretary akai pudo lo apen nili tum pini bangso bodira safara long nitum ahin pen mustang do branch ni pantan nitum churu part filo la pen nitum armu bang nitum non budi hakini kipon ate nitum arpu ki pek pon tame nitum deng pon lo memorandum tame people memorandum ki pateng pen jongsi aki Dr. Turam Longhang nitula don surya hawat along DCRF pen ang pajok pon pe plutang tin litum ki bang jilangan ni ke litum Karbi losalia song mate dak Karbi losalia song puan chot ka lilo dak don surya homostilong DCRF ki parlo dak kaprek akhai tum pen te benitum mane jointly pen nitum claim pen tame nitum council atheng agelong tame nitum chong kon nam khokpo athe nitum ke nilim ni hang pen ki bang patali lo nitum lal dak labang sopir thelong labang so hawar long ki nitum ke owinar ke pan nitum dak dotang News report Karbi Anglong Live. Pipeline phai thongke brai siarni lakhain korapho Nilip constituency Chokhola police station ke parlo lapen Sulunijan forest range angkang Bugijan forest beat account adung kedo urang bosti adung het ingnam kedai hidi sok ke etang aju ingnam ingnar kithi tang kithekdam long Chokhola police station OC Jogadish Deka lapen Bugijan forest beat officer William Terang lapen staff do anatum adim palidunsi forest department atum pen chipari deng ponlo lapen kuson pensi kithi nang kokma kachini pa meja phan pusi langtar li pon bom lang lapen anso se kachini pa meja phan di phupen postmortem ki paklem jetama phan hangsi paklem ponang koklo pusi officer William Terang pen pachini birta ke tok bom apol hut anke kuson si kithi nang kokma puke chini pa me mila Chokhola pen Sonjit Kro Karbi Anglong
pai pai ni phai thong ke resi ada por phai plia por malom thiang prin prile apor nahor sola bhom kuruani ke choi hi thia dung het ke do mohesterona hem ingnam ingnar ada balom hem freedom lapsi hem alo ke do ason hai hui kulala phanpu kachu bia son do an pana hokti kang pusi birta longdun Lakhain ko rapho nilip constituency chokihola police station ke parlo lapen Silonijan Rangangkang Bugijan Forest Beat account na dung het nahor sola bhom kuruani ke cho ahi thia dung het ke do mohesterona hem ingnam ma ingnar hem ki pritikang erajok aning duk pik lopusi mohesterona pen achoratum birta nang pachini dun lapenile tum ke dudun ke golaghat border bijolia ingnam lapen langkar om a ingnam ta aduya hoilong si ke dudun lo Bonta Forest Department atum adun het dukokta duty mate patrolling ke wangbe pin thek nongle Nonason ko pini kisung ki phodok pulote la so hut wangrai ti chot Mirsena hut puke patrolling amasi chidam wangbe pusi kisung ki phovek mohesterone pen nang pachini dun La siladak border ki dwara pen kachuning ripon ke adap ani kangsam e por ba border pinak posi nang phuri bomasonte pusi chuning ripon Nili tumarong alom ke hem ingnar nang ki pripi puke lam ki mikalilo aning kanwang ta don pho don kep anke hem na hok tun puta nang pachini dun non le tum ning ke theke lason heno paka hem RCC hem jongsi chikim note ingnar hai hoi penta jokpon popusi ning thelo bonta paka hem jongsi jokdunun e pulote ning ke theta jut koklo lapen ki duta phiri mini khangjang ne sitami arna makira pen minit apran ke majok phanta o tekang ke lang puta birta pachini dun kidam tang pen tanili tumarong pen henrik kina hokun ke dopiglo ingnar nang ki pripi dopiglo bonta disaster management pen council pen forest department pen ta kirap kipi kipajir puke aviderson si theklo lason pulote kupia phansi ning che thedam athai dolang ma pusi kisung ki photum pen birta riponlo hem pina khirki bange tinta abi pin lo sarita ne no hoglo no lata sarita ne hinglo lo nani tinda te bokhe fresh office dum tum do tala tumta duty pada tumta cheklem kli je wangwe ke silang nam polo tenala tum ke dake border asam na border oh kala iglo jap ta ke dai lo nanti lason fresh tum tala pungar ke wang pe ne la tum chenang chi humri bom wangwe ma Wangwe. Atum wangwe. Jitia la ingnar tong plin an lo te wangpo. Oh, la son hosi wang ke tong. Choki hola pen sonjit kro Karbi Anglong na Akas Hyundai Birla Dipolong penang lituma phan offer mati birta kemi nangkewan pidu Nangli offer kilong ponji laki extra venue news pen kedanglok ki ongtunga gari Anparta Akas Hyundai ningkaning ko ke chok ningkarong pen scratch and win offer sitami ke pathu padu ponji Bangso offer along nangli kilong ponji news extra I-20 venue lapen akaprek agari La sikla dagalam thekelong ji aphan humri ignon Akas Hyundai Birla Dipolong lapen kachini pa meji aphan la screen along ke paklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon Lakhain ko resi Borjan constituency angkang upper oki hayalong kidam tang surihni ra ingkora ki thom aningkan therepo niphai cleaner cap PMKKKY scheme surihinira ingkora si lapen surihinira ingkora hinia pharman kadukave kuti sira lak trokebra trok ra suri ingkora plia tangka pen ram terang arong along gravity pipe water supply scheme pen kimrang ponlo Bangso dimalong ki kim kerang ponje phanpura Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Pensi long in sompondo Hala bangso hut aluhiaman pen kachitong dum Karbi Anglong DC Abarim Madhumita Bhagawati Karbi Anglong Thomas Council AM in charge PHE Mangal Singh Timong lapen pinangan ki thegi ding atum chitong dun lo Pradhan Mantri Khanij Kshetra Kalyan Yojana thihek pen PMKKKY lage surihinira crep phoning kan Ministry of Mines pensi labangso scheme mines mate longlia lopen hormuki phur la soajo pen tibok hedarong lapen ahawara phan kirap PG aphansi labangso scheme ke dengpon lasomsi dilai parbat
CCI Mines Quarry adung het kido ram terang gravity pipe scheme pu deng ponlo lapen labang so scheme tanglu prote tibok terai rong an langavar sai bang long pon pu News report Karbi Anglong live Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI Bank athengno National Highway thongke rasir ke batwar pialong heroin drugs pen inura bang phua phan kenep long pusi birta ripon long Police atum kai ke mata amitha sai ka chiklem do desang sepin penajok pai pai ni phai thongke bani ani kang sam por phai troka por malom inura bang phu Khatkhati pen gotom bosti pen bokajana na thu ke dam bom ihum Alto AS09 A5436 along police atum khangdun si guruk dunlo Laso ka kuruk dun ahut long pen aro pen home thong sabona home pen ke bor vet la pen duma thong pup isi long pon dokto Kilong pon sabona home aro heroin pusi pangthek ponlo la pen alina phai gram thong ke brahini ra tok bor pli hiniando laso long kachingnang chegabang phomen hojai basti bariasor Abul Hussein asupo Aijul Islam artaning kaning ko hini pusi pangthek ponlo Kachingnang chegabang phulapen drugs ke do anta police tum arona tengpen claim ponsi hem kangsam bi ponlo lapen labang so sai long Khatkhati OC ni tur sai kya CI Sumthong Syam ASI Pangkat sai kya lapen alangli risang ho tumpen la so sai pachun ponlo Bukajan panananterang Karbi Anglong live Lakhain ko retrok Duarbagori constituency under Dolamara Cultures Complex along Duarbagori Karbi Jutang Songpen Hawarame Kiseng Pon. Lason se Karbi Jutang Songpen Ingdeng Nerkep Chongme Pi Padupon. Me Ching Cheprang KCS Alamak Duarbagori Hawarame Amepu Sunaram Singnarpen Lama Ing Turpondo. Ladet Pen Apisitame Chari Pondo. Amelong Aluhiaman Pen Kachetong Dunlake, Duarbagori VDC Chairman Sar Koirong Phar, Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang Sarat Be, Suren Hanse Rangkumar Teron Lapen, Bida Singh Phangchua Tung Chetong Dun. Lapen Duarbagori Constituency KCS along Mei Phulapen Kong Chun Bang Pen Chenglo, Jutang Kaching Hon Klem Bang Phu Bang Pia Pen, An Chetong Dun Tipen Akimi Kang Wai Pontu. Lake Duarbagori KCS Zone Mei Phu Sunaram Singh Narlapen Kong Chunbang Sunok Singh Be Atum Aphansia Kimi Arpu Pekponlo Khaya jutang kaparja ponje phan kabor ipon kajarjak ponje long alang tum ading ching samjin jan pen kedeng pon kesepek pon kedeng pon selang tum han tum hin pen niak long pen sen la samsel tim jutang atiria hin pen alang tum pen kedak awarame kicari tum pen alang tum pini pangrum ponsi pini dalak conference mate se chingki tithan chingwai itu ponlo mate pini chingwai chingsayang bong pen kadu ga ve kedam tang ke claim dam uni akam an non kewang jilang lo nitum ke claim ke pechun japan ako bor I pon thupo News Desk report Karbi Anglong live Ser Jangso production a hinpen pe patengpu short movie ka bonda pon patang ponsi YouTube achatai long promo paklang pontanglo lapen full movie sitame paklang ponji lake SJ production YouTube channel along paklang pon popusi director long bamoning tia hinpen birta pachini pondo Lason si SJ production team atum ahinpen sulangdo karbiara do an phanstame nilitum kitheko pukalilang Kicheng sinang lasi rarakang hon lapen rarakirap kilong Japan hirjume nang pidun ikhurtha lapen un anpen SJ production YouTube channel along humri dam pen like comment share lapen subscribe dam ikvek thapusi chuning lipon lapen kirang jilangan isidame un anpen kaprek alun kanarjan lapen lam kanarjan kipaklang ponje phanta kachisik padupon bomlu puta than pachini pon Happy ki chong nang do online ho chong kam da Havar ke hat pen harsi mongpi Karbi Anglong lang
Pinya birta ke lapuan si kang ton poniglo kardong.